У чацвёртай іванаўскай школе гэтым летам вельмі шумна. У адзінай у вобласці гарадской установе з беларускамоўнай формай навучання капітальны рамонт. Цяпер ужо на завяршальнай стадыі. Спяшаюцца не толькі да навучальнага года. Установу плануюць задзейнічаць як адну з пляцовак рэспубліканскага свята пісьменства 1 і 2 верасня. На сегодня проводятся масштабные работы по ремонту пищеблока, по благоустройству территории. Запланировано на эти работы более 330 тысяч белорусских рублей. По ремонту пищеблока с элементами модернизации практически уже все сделано, только осталось завершить и установить полностью все новое технологическое оборудование. Усяго ў новым навучальным годзе за парты ў Іванаўскім раёне сядуць больш за 5000 вучняў. Рыхтуюцца да сустрэчы са сваімі падапечнымі і ў дзіцячых садках, вучэбна-вытворчых камбінатах, карэкцыйных цэнтрах. На гэтай мэты з раённага бюджэту выдаткавана звыш паўмільёна рублёў. Ляховичском УПК детский сад средняя школа, в здании начальной школы США номер 2 города Иваново, спортзал Яечкольской средней школы полностью обновлена и заменена кровля в этих учреждениях образования. Кроме этого, в Яечкольской средней школе обновлена входная группа, новое крыльцо. Паралельна з капітальнымі і касметычнымі рамонтамі педагагічныя калектывы абнаўляюць інфармацыйныя стэнды, рыхтуюць выставы навінак метадычнай літаратуры, папаўняюць запасы дыдактычных матэрыялаў. Подготовка к августовским совещаниям с педагогами, на которых будут рассмотрены все нововведения в новом учебном году, начиная от нового содержания образования в некоторых классах и до профессионального обучения в 10 классах. Все подробно будет изучено, новые программы, новые методические рекомендации. Зусім хутка стартуе прыёмка навучальных устаноў. Свае адзнакі праведзеным рамонтам і ў цэлым стану школ, гімназій і ліцэяў дадуць інспекцыйныя камісіі. У іх складзе прадстаўнікі санітарных служб, МНС і іншых служб. Марія Кобец, Яна Мішчук, Александр Зяченко, тэлерадыёкампанія «Брэст».